Iya sih. Ya, Temu Podcast kali ini torang ada di perpustakaan. Makasih Ibu so izinkan torang datang sini. Sama-sama. Dan kali ini ada dengan Ibu Kadis, Ibu Ria, ya, dengan Ibu Kabid, Bu Lucy. Senyum dulu, Bu. Dan kita sekarang ditemani oleh rekan saya Axel. Axel, tulisan Axel, mar pangge Axel. Hadir, hadir. Kiapa kok pake A? Kayak itu. Salah tulis. Iya. Ya, torang mo bincang-bincang dulu tentang perpustakaan. Bu, baru kote Bu ke sini, kang? Ya, baru, belum 1 bulan. Belum 1 bulan. Mar, ini pegawai-pegawai ini. Kalau dorang kan so lama, kebetulan teman, jadi lebih banyak rempongnya dorang dari. Oh, iyo. Jangan lupa, Bu, ini sudah bikin akang kopi, roti, naik katu, nono pe apa. Oh. Jadi, Ibu dari, berarti Januari, per Januari, ya, baru sini, kang? Tanggal 26, 26 Januari. Iyo, yang luar biasanya kalau torang pertama kali datang di sini, Sel, ini bangunan ini memang bagus sekali, Bu. Ya. Torang maso di sini, oh, di fasilitas apa, apa samua. Mungkin Ibu lebih tahu kalau torang, misalkan, torang baru mo datang. Apa yang bikin torang nyaman di sini, Bu? Fasilitas apa semua? Kalau yang nyaman, karena kita juga baru di sini, yang pasti depe gedung. Karena katu kalau di Minahasa, khususnya Minahasa, perpustakaan gedung yang terbaik. Iyo sih, paling bagus. Ya, dari OPD-OPD yang ada, Minahasa, di Minahasa katu perpustakaan termasuk gedung yang paling megah. Iya. Nah, kalau depe kenyamanan, mungkin untuk ruang baca, so pake AC. Ih, ada AC yang di sebelah sana, bukan? Itu so pake AC, dan juga katu. Cuman ya memang persediaan buku-buku belum maksimal. Belum lah, belum maksimal. Iya sih. Tapi setidak-tidaknya untuk anak-anak yang datang atau mahasiswa, anak dari TK, SD, SMP, juga mahasiswa, so bisa lah terpenuhi, walaupun belum 100%. Eh, ini bangunan, Bu, kote dari kapan, Bu, ini? 2024 pembangunan, kan. Oh, ya. 2024. Kalau Ibu Lucy kote dari kapan di sini? Dari awal kah? 19. Dari awal. 19. Oh, memang dari 19, kan. Ini, jadi ini gedung ini hampir sama besar deng Walenito. Makanya katu berdampingan, no, supaya sama. Iya, Bu. Supaya seimbang. Cuma, Bu, lain kali kita tanya toh pa orang-orang dang, atau ada teman-teman yang tanya dang, "Oh, ini perpustakaan di mana?" Kita kan berapa kali datang sini, kong kita bastori toh. "Oh, ini ada dang perpustakaan itu, Bu." Oh, iya. Ada di Stadion Mahesa Tondano di sebelah Walenito. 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 Toh, begitu toh. Ah, kong ini, Bu, mungkin first impression Ibu datang di sini selain depe ruangan besar, Ibu kan baru. Kalau katu datang sini, yang pertama karena tugas. Toh, sebagai ASN, tentu katu ini tugas dan tanggung jawab yang musti dilaksanakan karena kepercayaan dari Bupati, Bapak Pak Robi Dondokambey, juga Ibu Wakil Bupati, Ibu Vanda Sarundayan, juga Ibu Sekda, Ibu Doktor Linda Wantania, yang memberi kepercayaan untuk tugas di sini, kasih mandat untuk tugas ini. Dimandatkan untuk melaksanakan tugas sebagai Kepala Dinas Perpustakaan. Iya. Nah, jadi itu yang membuat saya harus ke sini. Semoga lama supaya Ibu pe program. Ya, semoga. Lagi Ibu baru mo bukan cuma 1-2 bulan, supaya program rencana yang, maksudnya, artinya kan ketika datang di sini pasti ada rencana, ada program, ada impian yang torang suka mo beking supaya lebih bagus. Dan mudah-mudahan ketika semua itu boleh tercapai, boleh terlaksana, baru mo dapa pindah, no. Amin. Kalau bagus, Ibu jo no sini terus, no. So mo pensiun. Oh iya lah, Bu. Dulu. Jadi ya mengakhiri masa tugas katu mungkin mo bisa buat yang terbaik lah. Iya sih, iya sih. Lewat Dinas Perpustakaan. Perasaan, ngana pe perasaan waktu lia ada anak-anak di sini bagaimana, Sel? Senang. Kan tadi torang datang ada anak, ada siswa-siswa, toh. Tantu katu dorang suka belajar, toh. Betul, betul. Kalau torang dulu kan pe klar sekolah suka mo main bola. Oh, iya. Kalau sekarang musti Kalau ini bagus dorang. Menggiatkan. Habis belajar, belajar le, gitu. Nah, Ibu Lucy kan yang so lama sini toh, Bu. Iya. Bagaimana, Bu, anak-anak yang datang sini? Banyak kah? Banyak dibanding Oh iya, Bu, saya dekat sedikit itu mic, Bu. Ah, tarik juga begitu dia. Iya. Lebih banyak tentu. Kalau torang masih di tempat yang lama, dari depe tampa tentu tidak memenuhi syarat mungkin. Tapi sekarang kan depe gedung so besar, bagus. Dan depe kenaikan untuk pengunjung perpustakaan sangat, sangat jauh Yang badatang, dibanding tahun-tahun sebelumnya. Tahun lalu torang boleh mencapai 3 ribuan untuk 3.000. pengunjung perpustakaan. 3.000 total. 3 ribuan. Iya, itu perkembangan. Tapi kalau mau lia dari banyaknya torang pe masyarakat, tentunya itu masih kurang, Masih toh. Kurang. Tapi setidaknya so ada So ada peningkatan, kan, Bu, toh. Iya. Jadi alasan untuk orang mau datang membaca, ya tentunya kenyamanan so ada. Iya. Selain itu, apa, Bu, depe keunggulan di perpustakaan untuk anak, untuk siswa-siswa yang datang? Ada lain kah? Oh, Ibu ini. Ibu Lucy. Ibu Lucy langsung tunjuk Ibu Nadis jo. Kalau keunggulan memang beda, kang. Kalau yang di kantor yang lama, kalau lihat katu depe fasilitas memang beda. Beda dengan yang sekarang. Jumlah pengunjung juga kalau kita lihat dari data yang Ibu Lucy kase, memang signifikan katu depe kenaikan. Tahun lalu saja dari target 823 pengunjung, yang tercapai ada sekitaran 833. Oh, lumayan lah. Naik ya, artinya sedikit. 3.294, Tapi Bu. Untuk 2025 justru target 833, yang capaian 3.294. Wih. Itu jumlah pengunjung. Artinya kalau mau lia katu depe perbedaan dari lalu deng sekarang kan cukup Jauh. Cukup menonjol dang. Depe kenaikan. Ya mungkin salah satu gedungnya, Iya, toh, atau salah satu gedungnya, kemudian ruang bacanya, karena di sini katu anak-anak mau babaca lebih nyaman dibanding yang lama. Duduk manis, AC, kemudian wifi gratis. Oh, wifi gratis, Ya, wifi gratis. Juga ada Kalau menggunakan komputer. Komputer itu kan. Komputer. Dan memang beberapa bulan lalu, sesuai informasi, ada mahasiswa juga untuk melaksanakan tugas, mungkin di rumah nda ada wifi, Oh, ada nda ada komputer, Oh, iya. dorang bisa gunakan di sini. Itu semua secara gratis. Wifi, Bu, on terus 24 jam. Ya, dan juga 1 kali 24. Gratis. Ya, untuk orang-orang malam-malam datang sini juga. Boleh. Boleh. Yang penting tahu, boleh no, asal tahu password. Iya. Itu memang. Karena gratis tuh. Artinya semua itu katu supaya masyarakat di Kabupaten Minahasa khususnya anak-anak sekolah kan ndak semua punya wifi, tidak semua punya komputer, dorang bisa datang ke sini. Apalagi mahasiswa-mahasiswa pendatang toh, untuk mungkin dorang bakos, yang Mempermudah iya, mempermudah dorang. Jadi ada yang bikin skripsi. Ada, dorang bikin laporan, skripsi, ya silakan. Iya sih. Yang penting ndak 1 kali 24 jam, kasihan yang pegawai menjaga. Ah, iya, Bu, kong untuk gedung yang sebesar ini dang, apakah dapat handle pegawai semua nih? Kalau belum sih. Belum, kang. Karena dengan besarnya gedung, kemudian ruangan yang banyak, torang di sini ASN cuman 10. ASN 10 ditambah tenaga P3K paruh waktu enam orang. Dan itu sangat bersyukur juga so 16 dan ada bantuan dari Pol PP empat orang. Makanya bersyukur sekali karena kalau cuman mengharapkan ASN untuk layanan juga katu masih kurang. Tapi ya terima kasih juga dari Kasatpol PP memberi bantuan empat tenaga. Ada. Jadi sangat-sangat bersyukur. Tepuk tangan. Musti salut katu Kadispol PP, Kasatpol PP ada kasih Review jujur, kan Excel tadi tuh so bakeliling toh. Ruangan favorit. Ngana so sempat visit toh ini semua. Ruangan-ruangan semua. Kita depe best view yang di ruang membaca. Ya. Depe bagus kwa, depe pemandangan dan depe kaca ini luas toh, lebar. Oh, iya. Oh, itu. Kalau kita di situ sih. Deng apa lagi? Kedua, WC bagus, mantap. Bagus sih. Sengaja tanya pa Ibu. Lagi itu salah. Review jujur. Musti pengunjung katu kalau itu. Iya, begitu. Semua palingan itu toilet nomor satu toh. Itu. Toilet. Mau rumah makan atau apapun itu. Itu. Kebetulan juga kok tadi dengan Excel ini, torang dua itu kiapa tong bikin konten babaca supaya bikin torang peminat baca juga muncul kan, so. Lebih Buku yang sekarang ngana baca apa? Kalau terakhir itu How to Die. Oh, iya. Pinjam. Iya, torang baku pinjam buku. Jadi gitu. How to Die. Iya, kalau kita sekarang kematian. Lagi latihan-latihan bercerita. Public speaking. Mastering public speaking. Ya ini no depe hasil. Belum seberapa sih. Jadi begitu dang, Bu, toh. Ah, mungkin ada ndak yang Ibu mau sampaikan kepada anak-anak sekolah untuk seberapa penting membaca? Oh yo, boleh kan tambah, tambah untuk, masyarakat lah. Jadi mau tambah sedikit bahwa sekarang ini kan kalau masyarakat taunya perpustakaan itu cuma tampa baca. Perpustakaan itu kan orang cuma tahu, oh, datang perpustakaan mau baca buku atau pinjam buku. Nah, tapi sebenarnya perpustakaan itu kalau ikut dari program Perpustakaan Nasional yang dijabarkan di kabupaten kota, sebenarnya perpustakaan itu ada semacam program TPBIS. TPBIS. Katanya TPBIS itu transformasi perpustakaan berbasis inklusif sosial. Oh, nah, artinya ya, jadi artinya perpustakaan itu bukan cuma sekedar tempat orang datang babaca. Toh, tapi perpustakaan itu jadi tempat pelatihan keterampilan. Jadi misalnya dari UMKM atau keterampilan-keterampilan, ya. Kemudian jadi akses untuk meningkatkan ekonomi, kemudian ada kegiatan literasi. Nah, jadi maksudnya perpustakaan itu selain torang baca, toh, jadi selain torang baca, jadi mungkin ada baca tentang keterampilan-keterampilan. Itu bisa langsung torang praktekkan. Nah, jadi di perpustakaan bukan cuma datang babaca, tapi ada kegiatan lain. Kebetulan kita UMKM, Bu. Iya sih. Boleh. Nah, di sini juga kan kemarin-kemarin ada kegiatan apa, lomba literasi. Oh, Ibu, apa sama yang so bikin sini, Bu? Perpustakaan. Sejauh ini. Lomba bertutur anak SD. Lomba bertutur, bercerita. Bu Lucy, apa sama yang so pernah bikin di sini? Ibu, itu di bidang satu, kegiatannya bidang satu, Ibu Kabid Ola. Nah, itu ada sana Ibu Kabid Ola. Oh, ada. Kabid Ola. Iya, Kabid Ola. Ada. Yang tadi buku rampas mau dulu, siapa kan? Siapa? Lomba bertutur tingkat SD, lomba desa, lomba perpustakaan desa. Ada festival literasi. Tapi desa ada perpustakaan. Ah, kalau Kembuan ada. Ada. Kembuan, karena Kembuan, Bu, salah satu penerima manfaat perpustakaan. Oh, ternyata. Mungkin kita nih tahu, kita kurang Berarti mesti tahu itu. Karena bantuannya sampai komputer ya. Oh, di komputer. Oh, di komputer. Ya. Buku-buku maupun komputer dan alat untuk wifi ya, menerima. Oh, iya, iya, iya. Salah satu Kembuan. Oh, iya dong. Sebenarnya pas-pas karena kebetulan orang Kembuan, boleh lebih kembangkan toh, karena kan ada fasilitas, mau bilang kurang publikasi, torang so kurang update kan. Kurang update. Iya. Atau mungkin terlalu banyak update yang keluar, yang di dalam so lupa. Karena torang dari kita dengan Excel lumayan lah sering baca buku. Kong di Tondano sini ada komunitas baca buku. Setiap Sabtu torang di lapangan God Bless atau Samratulangi, wah, itu sama jo kang, Bu. Oh, iya. Jadi torang babaca di situ, depe nama komunitas Booktopia. Gitu, anak-anak Tondano. Awalnya itu torang pesimis mau bikin komunitas buku, kayaknya nda ada so yang suka buku. Namun ada teman yang dia bikin itu, dia bentuk, dan ternyata kote banyak. Cuma kote memang seringkali anak-anak yang baca buku nimau bergaul, bilang, atau cuma bergaul dengan buku toh. Biasanya kan kalau orang yang hobi babaca itu istilahnya nimau tampil. Dia lebih suka menyendiri, toh. Nah, kalau dia nda, artinya nda ada teman yang sehobi deng dia. Oh, betul. Tapi ketika ada komunitas, komunitas, terus diajak, pastilah dia akan jadi yang orang yang terbuka kalau di antara komunitasnya itu toh. Iyo, iyo, betul. Karena kan orang kalau hobi babaca cenderung dia, apa istilahnya, menyendiri. Iyo, toh? Betul, betul. Makanya kan tuh menjauhi distraksi. Iya, makanya kalau misalnya so ada komunitas, kalau kita pe saran juga sih, artinya musti lebih seperti promosi dang. Promosi kan, perluas. Promosi artinya kalau dari mulut ke mulut, karena dia kan istilahnya pasti dia tertutup. Betul. Dia kan pasti nda ada orang yang dia boleh mau saling berkomunikasi kalau bukan depe komunitas. Nah, kalau misalnya promosi ada atau dari mulut ke mulut, pasti kan dia akan cari depe komunitas. Iyo, kan. Nah, padahal sebenarnya di Minahasa ini pasti banyak lah anak-anak yang lebih suka menyendiri karena dia suka babaca. Mo cari tempat-tempat yang sepi, yang tenang toh. Iya, iya. Berarti itu kang, torang memang cocok nda cocok kwa deng orang toh. Banyak orang juga mo babaca mar distraksi di luar pe ribut. Sebenarnya kita pi babaca di lapangan cuma kita sendiri. Akhirnya kita rasa malu. Iya, kalau sendiri toh, karena kan orang, apalagi orang di sini kan kalau di Minahasa yang namanya pergaulan kan lebih mantap dang. Ketika dorang lia orang sendiri babaca, pasti kan dorang pe konotasi yang negatif toh, pasti bilang, "Ih, kiapa dia so basandiri?" Still pandai ni Excel ini. Gitu. Nah, itu untuk fasilitas ini so bagus. So bagus sih. Torang pe maso di bawah langsung dapa piket toh. Ada piket. Naik ke atas kamari ada dua tangga. Suka mo menanjak anak tangga, boleh. Ada yang jalur sebelah itu, yang suka nimau banaik tangga boleh iko jalur sebelah. Mungkin for yang disabilitas. Iya, disabilitas boleh. Disabilitas. Kong ada tiga lantai. Kemarin kita so lia di atas ada ruang pertemuan atau serbaguna kang, ruang bikin kegiatan. Nah, itu bagus sekali untuk ruangan ini. Nah, sekarang Bu, untuk perpustakaan ini pe jam operasional. Memang kalau jam operasional, torang masih mengikuti jam kantor. Jadi torang jam kantor jam 7.45, itu pun karena puasa. Torang pulang cepat jam 4. Tapi kalau selesai puasa, torang pe jam kantor ya itu no, jam 7.45 sampai jam 5 sore. Senin sampai Senin sampai Jumat. Karena hari Sabtu kan bukan jam kantor. Iya, iya. Nah, jadi untuk sementara jam operasional mengikuti jam kantor. Jam kantor. Tapi kalau misalnya ada permintaan, yang penting ada pemberitahuan, informasi ke torang, torang akan usahakan jo. Torang bisa hadir di hari Sabtu. Kalau ada kegiatan, ya, kalau ada kegiatan. Karena memang itu sih, sama dengan Excel kata dia suka mo bakerja, suka babaca, mar depe kerja juga sama dengan Senin sampai Jumat begitu. Iyo, operasional. Biasa free di Sabtu weekend. Iyo, iyo. Dia mo datang kamari, ya nda sempat karena tutup. Dan ternyata Ibu Kadis bilang kalau torang mo bikin kegiatan sel boleh, yang penting balapor, no? Asal jangan cuma sandiri. Iyo. Mungkin juga, Bu, kita usul ya, mungkin bolehlah komunitas buku jadi volunteer, no? Untuk tiap hari Sabtu kerja sama dengan itu. Dinas Perpustakaan. Sama yang torang tahu tadi Ibu bilang kan tenaga di sini masih belum toh. Mungkin kalau ada komunitas buku di Tondano, orang-orang yang suka baca buku kerja sama di sini supaya bisa jadi volunteer bawa manimpang atau apa kek, bikin kegiatan hari Sabtu toh. Karena begitu. Karena kan tong pe ibu-ibu ini ada keluarga lagi. Harus urus di hari Sabtu, hari Minggu. Nanti dikomunikasikan. Nah, siapa tahu torang boleh jalin kerja sama no untuk itu kan. Iya. Torang sih pada intinya terbuka lah. Oke, untuk buku-buku di sini, Bu, so bisa dipinjam kah atau bagaimana? Tentu bisa dipinjam. Masih. Bisa. Karena sementara ini, karena tahun sebelumnya karena torang masih manimpang buku, masih angkut buku dari sana. Jadi tahun lalu memang belum ada peminjaman, tapi kalau untuk tahun ini sudah boleh dipinjam, tapi harus jadi anggota dulu. Anggota dulu. Ya, Oh, anggota. Syaratnya bagaimana, Bu? Syarat-syaratnya. Cuma KTP. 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 Iya. KTP. Bebas dari luar Aman ya, mau pinjol ini aman. Bebas. Bebas. Datang dan bawa KTP sudah. Sudah, kang. Siap. Buku jadi catat. Anggota. Dengan catatan juga rawat, kang, itu. Rawat. Yang nah, sama dia, pinjam buku ya jadi rusak. Benar itu, Bu. Semua blacklist kita sih. Ada selalu yang mau tanya? Ini sih kita sempat lihat kan lalu ada oto perpustakaan dang, Bu, mobil perpustakaan kayak di Unima. Kalau di sini sempat sih kita lihat. Ada. Itu masih beroperasi kah atau Untuk kendaraan perpustakaan keliling, torang ada satu, itu juga bantuan dari pusatnya. Bantuan dari pusat. Untuk jangka waktu mungkin bulan depan lah baru bisa operasi lagi, karena biasa namanya kendaraan kan perlu diservis dan segala macam. Oh, iya, iya, iya. Jadi tapi tetap dia nda rusak berat sih, cuman ada musti servis karena kan harus ada servis berkala. Cuman mungkin ini ada kendala sehingga belum dilaksanakan dan dipastikan bulan depan beroperasi lagi. Cuman memang untuk sementara karena cuman satu, torang untuk perpustakaan keliling masih untuk jangkauan yang jauh. Yang jauh. Yang kecamatan yang jauh, misalnya di Kecamatan Tombariri atau di bagian-bagian Lembean Timur. Yang dekat datang sini. Ya, yang dekat kan masih bisa. Iyo. Iya, betul. Itu. Yang dekat dengan perpustakaan. Berarti ente ja lia itu oto di mana? Sempat waktu kita datang ada parkir di sini. Parkir depan. Oh, iyo, kang. Oh, iyo, kemarin. Tiap perpustakaan itu so ada, kang, rupa sama deng di Unima kan ada, kita lihat satu. Atau bagaimana? Mungkin ada, ya. Ndak semua perpustakaan. Oh, ndak semua. Ndak semua. Karena itu kan cuma perpustakaan keliling. Oh, bantuan. Manado ada, Ibu, ya. Manado, tapi lama. Yang baru Minahasa dan Minut. Yang baru. Torang itu diberikan tahun 2022. Yang lain cuma lima kabupaten kota. Yang lain masih pusling yang lama. Iya, iya sih. Termasuk lengkap katu tu kendaraan. Di dalamnya lengkap. Ada televisi, ada stick PS. Oh. Ada buku-buku, ada apa tadi namanya? Komputer ada. Komputer ada. Apa yang portable, genset portable. Oh, genset portable. Oke, supaya mau kasih supply listrik ke komputer. Iya. Kang, gitu, kang. Iya. Oh, ternyata ada semua itu. Lengkap. Cuma kembali lagi no, Bu. Dia itu memang ada depe cara maintenance no itu. Iya, itu. Sama yang ini gedung ini pe besar begini, torang bersyukur toh ada di dekat pa torang pe wilayah. Cara maintenance-nya yang harus torang jaga. Iya. Salah satunya juga torang no. Torang bikin selaku pengunjung toh. Sampah lah. Mar, kebanyakan kok orang kalau datang di perpustakaan, orang-orang yang tahu itu tuh. Ah, yang mengerti, yang mengerti buang sampah pada tempatnya. Iya. Ini lagi kita mungkin mau tanya soal ini yang kalau dari kita pribadi, Bu, kita lihat minat baca tadi dang torang so singgung tuh, depe data ya masih kurang, khususnya Minahasa. Iya. Mungkin kalau dari Dinas Perpustakaan ini, apalagi dari Ibu Kepala Dinas, depe kiat-kiat dang cara-cara ini menurut Ibu bagaimana musti mau tingkatkan ini minat baca khususnya di Di torang pe daerah. Di daerah, di khususnya Minahasa. Karena kita lihat kalau jujur kan masih mau dibandingkan Senasional sih, senasional sih. Memang torang Indonesia memang masih rendah toh. Iya. Dibandingkan fasilitas lain atau tempat-tempat lain, mall atau apa, aduh. Iyo. Gedung so pe besar, minat baca rendah, aduh. Bagaimana sih, Bu, kalau dari Mungkin Ibu sendiri? Mungkin torang kerja sama, kang, biasanya lewat Dinas Pendidikan. Oke. Oh, iya, Jadi mungkin torang bisa kerja sama dengan Dinas Pendidikan lewat sekolah-sekolah. Jadi kan biasanya kan di sekolah-sekolah kan ada kegiatan Literasi. Ekstrakurikuler begitu kan. Ekskul. Nah, ekskul itu kan biasa kalau anak-anak mungkin, yang kita lihat ya, yang kita lihat ada yang dorang pigi di kolam renang atau apa. Iya. Nah, mungkin torang menghimbau kalau bisa dorang pe ekskul itu datang ke perpustakaan. Karena kita di sini so ada dua. Waktu kita masuk sini ada dua sekolah yang sudah datang, yaitu dari SMP Negeri SMP 1 Lembean Timur kalau ndak salah. Itu depe wakil kepala sekolah, wakil kepala sekolah deng guru-guru sempat bawa anak-anak sekolah ke sini. Kemudian dari SD. Faith Baptist. Faith Baptist. Oh, iya, Dorang datang. Baptist, SD. Jadi maksudnya kalau misalnya dari sekolah juga toh, maksudnya kan menganjur-anjurkan kalau anak-anak dari usia dini juga so bawa di perpustakaan kan otomatis kan dorang berpikir, "Oh, kalau datang sini datang apa kote?" Nah, setelah dorang datang sini perpustakaan lihat buku-buku kan jadi, "Oh, ternyata untuk membaca." Dan juga katu kalau dari torang, mungkin torang menyiapkan juga buku-buku atau bacaan-bacaan yang bisa menarik dorang untuk Iyo, Kak. Iya, iya, iya. Jadi kan seperti kalau anak-anak usia SD yang kelas 1, 2 dengan TK, dorang kan lebih suka buku yang bergambar atau berwarna. Nah, mungkin torang juga katu harus menyiapkan, memfasilitasi buku-buku itu, no. Mar so ada ini, Bu? So ada, tapi memang belum. Ada. Tapi Oh, ya, belum. Tapi ada mau Belum upgrade, 100% dang. Tapi ada. Cuma ya mungkin kalau yang so pernah datang, mungkin kalau dia dong datang lagi, kong cuma itu lagi kan bagus. Iya, iya. Ada baru yang update-update yang Iya, iya. itu, no. Ya, semoga dari sekolah, kong ke keluarga toh. Karena sadar membaca itu Yang mau biking bagaimana. Awalnya dari keluarga mungkin. Biar dong ibu mau biking bagaimana, mar depe lingkungan juga. Iya, lingkungan, ya, betul, betul. Mungkin itu. Ah, kong Bu, pegawai-pegawai ja babaca dong. Justru lebih banyak dorang babaca sto kang dari bekerja. Mantap. So di sini tuh. So di sini. Lebih banyak, iya. So di sini. Karena kan kebutuhan sebenarnya sudah ada. Yang kalau pegawai dia hobi-hobi memasak, ada juga buku-buku resep ada. Yang hobi mungkin mendekor-dekor rumah, ada sini kan, ada juga. Jadi kan tinggal mau lia. Atau lebih gampang dorang lia di AI. Lebih cepat. Depe jangkau, depe buku kote ini variatif. Iya, ada. Kalau politik ada ini, Bu? Ada. Ada politik. Tapi belum banyak. Tapi belum banyak. Belum banyak. Karena ada buku juga yang negara larang. Iya, tentu. Iya. Makanya katu torang juga kan memilah-milah. Jadi waktu ada permintaan buku ke SKPD, Oh iya. Nah, kan jadi buku-buku ini karena masih kurang, kepala dinas yang lama pernah katu menganjurkan, menginstruksikan lewat bupati, lewat pimpinan untuk tiap OPD menyumbang buku. Dan itu kan lumayan banyak. Oh, itu depe mekanisme begitu, kang? Iya, sekitar 800-an yang mungkin yang terkumpul, walaupun memang belum semua, tapi so banyak juga yang menyumbang. Banyak. Karena kan buku juga masih kurang. Terserah buku apa yang mau disumbangkan, kami juga telah siap menerima, mau masalah hukum, pendidikan, atau umum, silakan. Iya, mar kalau kebanyakan sekarang karena anak dang self improvement no, biasa dong baca tentang itu no. Iya. Tentang Mandiri, iyo. Nah, dorang kan berpikir positif. Iya. Anak-anak zaman sekarang kan, Bu, so beda. Beda dengan zaman torang. Oh iya, betul. Kalau Ibu buku-buku bacaan lain. Generasi apa dong Ibu ya? Kalau kita kan milenial. Di atas milenial tuh apa itu sebutan? Boomer. Boomer kan. Apa ya kok? Nggak tahu depe tingkatan. Kalau sekarang kan Gen Z, toh. Iyo, milenial torang kan Gen Z, milenial so canggih ini masih lebih canggih lagi, ta. Begitu. Kalau torang kan dulu bilang zaman dulu. Mar, menurut kita sto kalau zaman dulu dorang ibu pe generasi lebih dekat deng buku sto kang, karena Iya, tentu. Karena torang kan HP belum secanggih sekarang, belum ada, maksudnya belum ada tuh yang alat-alat yang so lebih canggih, HP atau apa segala. Torang kan paling majalah tuh. Iya, torang pe hobi paling dulu kalau zaman torang ada Bobo. Zaman-zaman dulu ada Femina. Donald, Femina. Ada Tintin. Tintin kan. Lima Sekawan. Itu, lima. Oh, iya sih. Lima Sekawan. Tuh. Lima Sekawan kita, ih, kita mau bilang kita masih riki dong pikir kita so tua ini. Kalau kita memang tahu Tintin. Kan ada Tintin, Bobo, kita tahu baca tulis karena Bobo. Ya. Oh iya. Iya, karena Bobo sih. Baru kalau yang Femina itu? Femina kan kalau ibu-ibu, ibu-ibu muda, remaja. Remaja itu Gadis. Itu tuh majalah Gadis. Kalau kita tua-tua Tabloid Gaul. Karena paling muda sini kang, paling bocil tuh. Iya, iya. Nah, bacaan dulu apa, Sal? Waktu kecil. Waktu kecil. Oh, kita emang so Bobo, no? Buku-buku pelajaran waktu itu karena kebetulan nah, mama guru kan, toh. Mama guru. Oh, iya, menyesuaikan. Privilege dah. Boleh bawa buku. Buku-buku di sekolah, mama buku sekolah bawa. Berarti bawa. Berarti so nya Riki Kopingho. Iya, oh, ada. Iya. Sewa torang. Cuma Bobo tahu. Sewa. Kalau Bobo tahu, ya. Yang lucu-lucu kok. Iya. Oh, Kopingho yang ini silat. Silat. Oh, iya, silat. Yang buku komik ya? Iya, komik tuh Kopingho. Cuma waktu dulu kalau Bobo itu mahal no. Nggak tahu eh. Iya, kalau zaman-zamannya torang, 600 rupiah depe harga. Oh. Zaman lalu kan 600 beda deng dia keluar minggu ini, kalau tong beli so ampa minggu depan kan so murah. So murah. So abis. Iya, pa Om Gode dulu. Om Gode. Ah, iya, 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 torang langganan pa Om Gode. Om Gode, no. Iya sih, Om Gode. Om Gode kan banyak buku, nah, di situ, no. Nah, sekarang no, Bu, sekarang so nda ada toko buku di sini. Iya. Nda ada, kang. Atau kita Paling terakhir toko buku Anda. Ada toko buku Anda, toko buku Anda, tapi itu Eko ada datang di sana. Ini J-Smart buku Tuhan. Iya, kita pernah ke J-Smart dang. Ada buku yang so 10 tahun lalu atau 15 tahun, 20 tahun lalu masih jual. Masih pajang. Dan itu so nda relate di sini. Iya. Kalau sekarang kan toko buku biasanya buku-buku tulis. Iya, kang. Iya, kalau dulu toko buku Om Gode memang memang ada. Bacaan. Kalau Tomohon masih ada, kang, Bu, toh? Di Tomohon. Toko buku yang Oh, yang di dekat taman. Iyo, itu, Bu. Masih ada itu, kang, Bu? Iyo, kalau nda salah itu masih ada. Yang di dalam. Iyo. Nah, torang kalau dulu memang torang tahu-tahu kan suka ja beli buku tuh. Iya. Dulu simpang-simpang jajan cuma mau beli buku. Ah, betul. Kalau dulu. Iya, dulu kan beli koran bola kita dulu. Dulu kumpul, oh, iya, doi bola. Batabung, beli buku. Beli buku. Kalau sekarang kan orang, anak-anak sekarang. Iya, sekarang skincare. Kalau dorang itu skincare. Kalau yang anak-anak sekarang justru kan dorang batabung, dorang mo suka beli HP yang lebih apa kan? Iya, kan. Yang lebih canggih. Minimal karena iPhone. Karena kan for bermain game. Iya sih. Aduh. Beda-beda katu sekarang toh. Ya, itu no, Bu. Kita lebih penasaran nih, Bang, pendapat dari Ibu Kabid deng Ibu Kadis. Kiapa dang itu minat baca anak-anak, khususnya anak-anak masih kurang sih kalau menurut Ibu pribadi? Sepengamatan. Dari pribadi sendiri dang, apa sih yang bikin dorang ini kurang dang tertarik? POV ibu-ibu, mama-mama. Kalau versi mama-mama, itu versi mama-mama, kiapa ni anak-anak so malas babaca karena itu. Gadget. Karena perkembangan zaman sekarang kan orang lebih cenderung ke yang elektronik ya, semacam gadget begitu kan. Karena mungkin lebih menarik sto kang kalau gadget. Ya, betul. Kalau babaca kan perasaan menurut dorang kalau suruh babaca sama deng suruh belajar. Oh, padahal itu yang toh, tertanam kan selalu kan tertanam kalau mau suruh babaca berarti sama deng belajar. Padahal ndak semua membaca itu karena belajar. Iya. Walaupun intinya ada positifnya pelajaran sih, walaupun bukan pelajaran sekolah dang. Maksudnya kan semacam ilmu itu kan bukan cuma buku-buku pelajaran rupa matematika. Kan misalnya ada kalimat-kalimat bijak, ada inspirasi-inspirasi yang torang dapat ketika torang babaca. Nah, cuma mungkin buat anak-anak sekarang karena lebih cenderung ke gadget, elektronik, gadget, HP, elektronik segala macam, atau komputer lah, laptop toh, karena kan di situ lebih, istilahnya apa ya, mungkin lebih mendunia for dorang toh, banyak hal-hal baru, menjangkau. Banyak hal-hal baru yang dorang ndak dapat di lewat buku, toh, buku-buku dang yang padahal sih ndak semua itu dang. Padahal semua yang di lebih TikTok, gampang, semua yang di Instagram itu kutipan-kutipan buku semua. Cuma kan lebih gampang dorang mengerti ketika dorang ini kan pake gadget dang. Toh, mungkin dari lewat TikTok, kadang kala kan kalau di buku kan semacam menurut dorang sama deng torang katu, kalau buku, aduh, mau cari mangarti, tapi ketika torang cuma lewat komunikasi begini, itu lebih cepat masuk kan, lebih cepat dang torang mau terima. Ada kan, ada katu dia mengerti lewat membaca. Tapi kan ndak semua orang begitu. Ada orang nanti dia mengerti ketika justru orang lain yang bilang. Lebih dia terima, dia tangkap lebih cepat, dia mau tangkap daripada dia mau babaca itu. Padahal mungkin itu sih. Padahal kalau menurut kita melatih, kalau torang babaca, torang melatih torang pe otak sih. Iya. Itu no yang torang pe otak bekerja sih sebenarnya. Iya, Bu, iya. Di mana pun dia bawa buku. Nah, kadang tapi buku dia so bawa, dia ndak babilang. Bawa buku. Dia mungkin itu no kang, Bu, kang, orang kaku kalau pegang buku di umum. Dia rasa tebal. Dia rasa lebih enak handphone. Lebih enak pakai handphone. Karena depe zaman sekarang begitu. Lebih nyentrik orang lia, ih, mantap dia da pegang laptop atau pegang HP, iPad daripada dia pegang buku kan. Betul, betul. Mar kalau dia katu pakai buku apa? Elektronik sih. Ada, ada. Kindle kang. Kindle, Kindle. Mahal itu, Bu. Ada yang bilang. Iya. Tapi kan ya semua orang bisa, ya toh, bisa Iya sih. Beli begitu katu toh. Iya, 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 Bu. Iya sih. Dan itu memang masalah for torang kang, Ibu Lucy juga kang, tentang torang pe gaya hidup juga. Jadi torang juga harus bertanggung jawab selaku kakak-kakak toh. Ya, torang membiasakan babaca, kayaknya begitu. Deng banyak stereotip sekarang, mo bawa buku kata dong pikir, ah, still-still pande. Still pande. Lebih banyak buku yang tong baca, lebih merasa bodoh te gitu. Kan kita baca, "Duh, selama ini kita masih bodoh, no." Iya, no. Baca terus, baca terus sih, gitu kang. Jadi untuk sekolah-sekolah yang mau collab, program, ternyata perpustakaan ini terbuka. Iya. Torang pun boleh, Bu. Tong mo kreasi toh. Misalkan tong bikin kegiatan, asik. Silakan. Ini. Satu kali batodong sini, Bu. Yang penting informasi ada. Ya toh, jangan misalnya so sabantar langsung bilang, "Bu, torang mo pake ya." Minimal lah satu hari sebelum so ada Penting komunikasi, informasi, ya. Iya. Kalau komunikasi lancar, semua boleh. Iya, Bu. Kong ini ada sosmed gitu, bukan? Oh, Instagram tuh cuma lihat. Instagram. Cuma memang kalau untuk Dinas Perpustakaan, torang di Instagram cuman masih seputar torang pe laporan kegiatan. Nah, tapi nanti ke depannya ya mungkin nih dorang-dorang ini yang biasa di sosmed mungkin bisa no torang isi kang. Menyanyi-menyanyi, Richie ini jago menyanyi, Bu. Tapi teman kor dia. Itu kang, Bu. Jadi di sini Sel, kesannya memang nyaman. Ada depe lagu-lagu tipis-tipis. Orang boleh baca di sudut sana ada pakai AC, di sini pun boleh, ini sebenarnya tampa babaca mar torang pinjam. Iya, ada berapa tampa, ada berapa bilik kang, Bu? Iya. Boleh lesehan di situ kang, Bu? Boleh. Lesehan, komputer toh, apa semua, dengan di bawah kita lihat ada rupa tampa minum kopi, istirahat, Bu. Rencana mau bikin tempat Bagus itu, Bu. Tempat minum kopi. Artinya kalau di, ya, kalau katu masih kang, kalau torang mungkin pernah tugas luar di Jakarta, kan kantor-kantor itu ada semacam pantry-nya. Iya, pantry. Jadi rencana kang, torang rencana mau bikin begitu no, supaya juga orang-orang yang datang babaca pasti katu, karena apalagi ini kan jauh, jauh warung, jauh tempat makan, supaya boleh biar cuma minum kopi, ada tempat lah sambil makan. Buku deng kopi itu. Iya, buku deng kopi itu pas sekali. Tidak bisa dipisahkan tuh. Asik. Tapi kata orang kalau datang di sini kong bawa snack boleh? Boleh. Yang penting tanggung jawab. Tanggung jawab kebersihan. Jangan buang sampah sembarangan gitu. Iya, enak sekali kalau orang babaca snack, kong babaca enak sekali sih. Ya, semoga torang pe anak-anak juga lewat perpustakaan, sekali lagi kita mau bilang perpustakaan ini so mewah sekali dan sangat sayang sekali kalau torang mau tidak digunakan. Iyo, nak memanfaatkan. Iya. Sangat sayang sekali kalau torang nak bikin sibuk pa Ibu Lucy. Nak bikin sibuk pa pegawai-pegawai di sini. Iya, betul. Jadi mari sudah bikin sibuk. Wah, mungkin dekat-dekat ini ada kegiatan so kang apa? Ya, Bu, ada kegiatan, laporan kegiatan sini. Dekat-dekat ini ada apa? Dekat-dekat ini ada. Lomba bertutur kata. Lomba bertutur kapan? Lomba bertutur. Bulan Oh, bulan April. April. Mudah-mudahan sesuai torang pe program bulan April Lomba bertutur ada bacerita, kan? Lomba Iya, lomba bacerita. Bacerita. Jadi istilahnya lomba bacerita. Silakan no. Umum, untuk yang Carlota-Carlota. Tingkat SD. Daripada bacerita orang tuh datang sini dapat Bacerita. Ada hadiah, Bu. Tapi untuk sementara baru tingkat SD. Oh, iya. Belum. Juri jo torang. Belum Juri. Untuk umum. Tingkat SD. Tingkat SD. Mungkin Maret torang lah Temu Kreasi bikin kegiatan di atas kang. Boleh. Daripada nganggur tuh dua Ya, itu. Silakan. Depe pemandangan gagah sekali di sini. Iya. Baru kalau mau bikin kegiatan itu so lengkap. So lengkap kang, Bu. Iyo, ada sound system, ada yang boleh melantai, ada yang boleh Band ada duduk. Di sini band. Nggak ada, nggak bisa. Nggak bisa. Atau mbak cover lagu mungkin kan di atas. Iya sih. Mungkin torang akan mau kerja sama dengan Ibu no Temu Kreasi. Iya. Supaya lebih enak kan tuh tentu sambil Makan. Oh, iya, menikmati makan. Apa yang Iya ini sih. teman-teman so sajikan. Sambil kita deng Excel makan. Ini sponsor ini. Mantap sih. Yang ini. Mau sponsor silakan ya. Jadi besok tong podcast ini leh enak. Jadi itu, dari kita akan mau hubungi komunitas untuk teman-teman untuk bikin kegiatan sini Temu Kreasi. Iya. Ini terbuka hari Sabtu boleh, yang penting babilang. Ah, yang penting babilang, dan kalau kita sih secara pribadi menyambut bagus toh, kita sambut kreativitas dari teman-teman supaya dengan adanya begini kan sekalian promosi bahwa di Minahasa so ada gedung perpustakaan yang Nomor 1. Wah. Iya no, toh. Iya sih. Ya, supaya katu torang, mungkin torang pe promosi masih kurang, tapi lewat begini kan, Amin. lewat teman-teman yang hobi membaca, Torang pe sapaan komunitas for kan itu. Ini torang pe subscriber, torang followers, teman kreasi. Ya, teman kreasi. Iya. Ya, jadi buat teman-teman kreasi ya, toh, silakan promosikan perpustakaan di Minahasa supaya lebih banyak pengunjung dan ini teman-teman pegawai lebih sibuk. Iyo. Betul. Makasih Ibu Kabid, Ibu Kadis deng teman-teman, ibu-ibu, bapak, ada kute ini kan mau bilang Ada satu bapak. Teman-teman. Iyo, mau bilang apa ya? Bikin kopi dan sediakan roti. Iya. Semoga Ibu Kadis kasih bonus. Thank you Ibu Kadis dengan Ibu Kabid yang so mengizinkan torang ada di sini. Ya. Thank you. Terima kasih, Bu. Terima kasih. Terima kasih.